Me tub, tsam no es hnub tawm siab ub li no es nco koj tseem tsis tau sawv thiab os me tub. Sawv es tshav ntuj ziab koj niam qhuav qhuav ncig tas lawm los mas me tub. Ua cas es koj tsis sawv? Tau pom kev no kuv tiag. Sawv tam sim no kuv yuav tswb koj. Tsov tom ntug, ua cas es li npaum li no es tseem tsis sawv os? Koj hais dab tsi tsis hlob? Koj sim saib hnub saib siab npaum li no lawm es cas koj tseem ua qaj qaug no xwb os me tub. Kuv hais rau koj tias tsam no kuv cov nyuj cov nees tshaib plab yuav tuag. Koj kav tsij ev kab khib no mus txiav ntau nyuj ntau nees los rau kuv yuav pub kuv cov nyuj cov tej tsiaj tej txhu tshaib plab yuav tuag tam sim no. Kuv twb tsis tau noj mov tsis txhob tag hlob. Kav tsij mus, mus los mam noj. Mus tsuag tsuag na, tso es koj mus txiav zaub nyuj zaub nees tso es koj yuav mus poob qhov no. Twb tias phooj ywg txaus siab mas zoo kawg na. Tsis ywj txawm kawg ces qaug xwb yog. Tsis muaj dab tsi. Ib puas ib puas, koj yuav mus tsi? Twb yog kuv mus tsis tau, kuv mus txiav zaub nyuj zaub nees los pub nyuj pub nees no kuv thiaj tuaj txog no. Tsis tas mus li, los ntawm no xwb os. Qhov no thiaj yog qhov es kaj siab. Yog, qhov ko mas yog ntag na. Ib puas, ib puas, ib puas, ib puas. Dawb kiag, qhauv li, qhauv li. Ib puas, ib puas, ib puas. Saib uas, tsam no zoo nkaus qaug thiab ces uas, tej zaum peb tsis taus li lawm na. Peb so yom, peb so tso, tsis tau lawm no, tsam no qaug tag li lawm na. Tau li. Tsam no kuv tej nyuj tej nees tej tsiaj tej txhu tshaib plab yuav tuag, hnub qaij nroos puag tim npoo roob tsis pom los li. Ntsuag ntsuag, kuv kom koj mus txiav zaub nyuj zaub nees no cas es koj tseem tib qhuav los xwb es yog koj mus dab tsi lawm? Nws tes taw lem tag li koj yog ntsuag. Twb yog hlob, kuv mus txog nrad yeej cov phooj ywg koom siab es lawv kam kuv nrog lawv haus npias no, kuv nrog lawv haus nees haus kaus haus yeeb haus npias ntawd na. Ntsuag ntsuag, zoo li koj kuv tsis hlub koj tiag li os. Ntsuag tom, tawm kuv lub tsheb mus tam sim no, kuv tsis yuav koj tiag li na, hais rau koj na. Peb tam sim no, tsis yuav koj li, peb. Nyob los tsis nyob, mus los tsis mus, peb tam sim no. Ntsuag tom ntsuag no, los ntuj niam nyob txiv niam nyob rau es wb tsis yuav tsis caum qhov kev zoo, mus xyaum tej me kev liam. Tawm tam sim no peb, kuv tsis yuav koj lawm. Tawm tam sim no peb, tsis yuav koj lawm, peb. Ua cas tseem ua teb tuaj niam qhov ncauj tso pas lug li ko lawm ntsuag ntsuag. Koj mus xyaum qhov twg los peb sawv cev. Tam sim no no, tawv tiag lauj. Ntsuag no, tom kuv hais tsis yuav li. Ntsuag no, peb Tsis yuav lawm, koj nyob mus nrog nyuj nrog twm nyob los tsis yuav koj lawm. Yuav ib tag npaum li no, ntawm koj ces yuav dab tsi? Koj tseem ua tag tag lug. Laj thiab lawv yog. Yuav, qhov no koj yuav ua twg los? Ces koj tsis qhia kuv, koj tsis nqa ntau tus me ntsis lawm. Yog qub nrad los. Tsis paub tias tej yam no qab ces tsis yuav ntau tus me ntsis los li. Npais, tsis yuav koj lawm. Txhob nqa hwj cawv, tim no siv, tim no siv, nqa tej ko pais, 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 koj lawm. Tawv tias, pais tam sim no tsis yuav koj lawm. Kuv yuav no nyob los tsis txov mus los tsis txov. Tsis pais na, tsis yuav koj na. Pais, pais. Ua cas yuav tsis tsim txiaj li. Mus nrog niam hlob txiv ntxawm nyob tso es yuav tsis yuav lus tsis mloog hais li. Yuav mus ua yam neeg tsis zoo lem tes lem taw. Zoo li no lub neej ntshe yuav tsis zoo. Me tub, ua cas koj yuav lem tes lem taw tag li ko li, tsis neej kuj tsis xwm neej, dab kuj tsis xwm dab, yog tim ua li cas? Nrog haus nees haus kaus haus yeeb haus cawv ntawd ces tau thiaj lem tas na. Yog, nyob ces kuv tsis hlob los kuv muab kuv teb tawm kiag mus. Tsis hlob tsis yuav kuv lawm na, kuv tuaj no. Ua li ntawd tsis txhob ntshai, ua li hais kuv yog ib tug xib hwb yom, pom koj mas kuj tej zaum yeej yog tim koj me ntsis na me tub, tiam sis tsis ua cas, koj los ntsib kuv tus xib hwb no lawm txhob txhawj na. Hais txog cov tshuaj kho cov mob lem tes lem taw, cov tshuaj puas hlwb li ko kuv paub kawg, kuv mam li pab koj na. Thov koj pab kuv thiab. Ua li ntawd. Yog koj los nrog kuv nyob ne kuv mam li pab koj. Koj haus cov tshuaj es lem tes lem taw thiab cov tshuaj xiam hlwb ntawd, haus kom koj zoo. Tim koj zoo thiab. Es los nrog kuv tus xib hwb no lawm, tsis ua cas, kuv mam li qhia ntaub qhia ntawv rau koj kom koj txawj koj ntse, thiab kho kom koj zoo tes zoo taw na. Ntawd xib hwb. Los no koj los nrog kuv nyob tau ob hlis no lawm, mob los kuj zoo lawm thiab. Zoo lawm thiab. Zoo lawm. Mob li. Yog li no kuv yuav qhia ntaub qhia ntawv rau koj. Xws li thawj lo koj yuav kawm mas yog lo hais tias to twm no na. To kais. Yog thiab, tau ib lo, lo qhov ko kais. To twm. Tsis tau, tsis tau. Tiam sis mas tsis tas li ntawd los kuv tus txiv no kuj paub ntawv, txawv teb chaws ntawv Amelikas, Fab Las Xes, Canada, Australia ub no tej los kuv yeej paub ntau yam thiab. Xws li lo hais tias I love you no. Yus los ais. Tsis tau thiab. Tsis tau thiab. Tau mas, qhov no yog qhov thib peb. Ub, zoo tiag, zoo tiag. Yog li no, thov koj tus txiv xiaj, koj nrog koj hlob nyob, koj hlob cem cem koj los tej zaum yeej yog tim koj me ntsis lawm, koj mus nrog lawv haus kaus haus nees, haus yam mab yam is os, haus dej haus cawv haus puas tsav yam ua thiaj li ua rau koj lem tes lem taw puas hlwb tag li no. Hnub no mas koj los ntsib kuv tus xib hwb no lawm zoo kawg nkaus. Yog li no mas kuv kho koj tus mob zoo thiab koj tseem kawm ntawv tiav thiab kuv muab daim pais prab kam no yom, daim ntawv pov thawj no rau koj tias koj kawm tiav na. Tiav, pais prab kam no pov thawj los. Yog. Txij hnub no me tub, txij hnub no mus tod yuav tsum caum ua neeg zoo neeg tsim txiaj na. Tus cov phooj ywg uas nws ho mus quav dej quav cawv los yog mus caum tej qho tsis zoo, nws yuav tsum txiav txim siab tus kheej tsis txhob mus xyaw na. Los kuj xyaw kom txawj ntsis thiab. Ua li ntawd na. Ua li ntawd. Mus dab tsi los me tub? Twb yog kuv tus txiv xiaj mus ho nws haus kaus haus luam yeeb haus dej haus cawv kuv hlob muab kuv laij tawm ces kuv khiav tuaj mus ces kuv tuaj mus ntsib ib tug xib hwb yom, ces nws qhia qhia thiab nws muab tshuaj rau kuv zoo lawm yom, ces kuv xav tias kuv twb kawm tau me ntsis npais pab kaj lawm ces kuv xav tias kuv los mus nrhiav ib tug xib hwb kom nws los mus qhia kev daim Hmoob rau kuv thiab no na yom, kuv thiaj los txog qhov no na. Yog li ntawd los, peb cov niam cov txiv sawv daws mas lawv cem cem peb mas txhob tu siab mog, lawv xav kom peb lub neej zoo thiab xav kom peb tsim txiaj tsheej haj, lawv cem cem peb kom peb paub kev cai Hmoob, zaj tshoob txiv xaiv, tshuab qeej tshuab ncas hais kwv txhiaj na. Thiaj yog Hmoob os, niam txiv cem cem mas txhob tu siab mog. Koj mloog kuv hais qhia rau koj na, koj mloog kuv piav qhia rau koj na, tos koj txiv hlob cem cem koj los yog xav kom koj paub na. Ces koj mloog na, kuv yuav piav qhia rau koj. Ntawm no mus yog lus paj huam, yuav hais tshua tuaj qhia rau nej hais tias kuv txiv yog Phaj Ej, qhia rau nej kuv txiv keej heev, txiv tuag ntev mas ncaj tshaj plaws, txiv los ncaws tab tob kuj tau, txiv ntaus hlau ntaus riam ntaus txuas, txhua tus qhuas tias txiv tshaj lij, txiv cuab yij sai mas tsheej tshais, kho luav fais los txawj ua luaj, txiv tsis tuaj ib leej twg tog, hais lus Nplog los hais nrov thuav, hais lus Suav los hais nrov nphas, lus Meskas los hais nrov rhev, hais lus Mev los tiv pav xaum, hais lus Taum los txiv kuj txawj, tsav rhuav tawg laij teb los keej. Kuv txiv yeej yog nom thaum ub, txiv tsis dwb peb cov tub, ntaus tuj lub los txiv ntaus ncaj, ntaus ntawm phaj mus txog ntua se, txhua tus tos kuv txiv tes qhe, txiv tsis nthe txiv hais lus tus, txiv tej lus txhua tus yeej yuav, txiv kuj ua mej koob nrov rhuav, txhua tus yuav hwm txiv koob meej, txhua tus yeej hwm thiab saib taus, tsis tau ntaus kuv niam ib ncig, txiv los nplig tej tub tej ntxhais, nej yuav txhais mus pib neej tshiab, rau rau siab mus kawm ntaub ntawv, kav tsij rhawv mus kawm kom txawj, dhau kuv lawm nej tsis txawj, tsam nej thawj tus ub tus no, raws kuv nco kuv txiv kev txawj, txiv yog Hmoob ib tug nrov tawj, yog laus yawg ntawm peb tsoom Hmoob, muaj ua tshoob txiv tsis ua nyuaj, txiv tsis quaj rau leej twg tes, txiv nuv ntses mas keej kawg nkaus, tsis tau ntaus txiv tej me nyuam, tsis lam xuam nyiaj mus ua phaib, tsis tso qaib sib ncaws tas hmo, txiv los kho lub cuab lub yig, txiv los nplig poj niam tub se, txiv tsis nthe tsis xyaum khav theeb, tim luam yeeb tsis tsis haus los ntev lawm, txij txiv kawm thiab txiv mus hnov, yog twg kov ces yuav mob ntsws, ces yuav nqws nws lub neej piam. Txiv kav liam ces tsis haus ntev, txiv fiab lev mas zoo kawg nkaus. Luag tej laus tsuas qhuas kuv txiv, txiv thiaj chiv thiaj sawv daws xyaum. Tej mab daum puav leej tuaj kawm, tej txij nkawm uas yuav sib nrauj, tseem tuaj thauj txiv mus pab kho. Kuv txiv no yog neeg txawj ze, txiv qhuab ke los txiv yeej keej, txiv tshuab qeej los luag yeej qhuas, txiv ntaus ntsuas los yeej hauj sim, txiv hais xim luag kua muag poob, poob khawv koob luag ntshav tu nrho, ua neeb kho luag los kuj txawj. Txhua tus thawj thiab txhua tus hawm, txiv fiab kawm mas zoo kawg kiag, zoo tiag tiag yog naj npawb ib, txiv tua khib mas zoo cuag nchuav, es tawm tas hnub yeej tsis mob duav, tua dab tuav ncuav los zoo ua luaj. Txhua tus quaj kuv txiv ntxias kiab, kuj plig rov thiab los keej tag npaum. Txhua tus xyaum thiab txhua tus thiaj, hais kwv txhiaj los kho siab tshaj, hais tsawg zaj yeej swb kuv txiv, txiv thiaj yog peb tus phaj ej tiag me tub. Yog mas, yog lauj. Kuv hais rau koj mas txij no lawm tod koj txhob mus ua dog ua dig lawm. Koj twb tau npais paj kaj thiab koj twb los xyuas kuv, kuv qhia kev cai Hmoob rau koj paub lawm os mog. Txij no lawm tod koj kawm kev cai Hmoob koj txawj tag lawm ces koj rov qab mus ntsib txiv hlob na mog, es mus xyaum lub neej kom zoo, es yuav mus yuav poj yuav sev los ua lub neej mus na. Koj kawm tiav lawm na mog. Ces ua koj tus nus xwb, kuv twb ncaim kuv txiv hlob tuaj ntes kuv rov qab mus seb nws puas noj qab nyob zoo lawm na. Ua ntawd na mog, twb muaj kas las vav coj thiab na mog. Koj tuaj los me tub? Yog mas txiv hlob, kuv tuaj kawg mas. Me tub, kuv niag laus lawm ces neb tias niag laus txawm too, muaj npaum lub taum hu lub noob lawm es kuv twb tsis nco qab nej cov me nyuam lawm es koj yog leej twg no? Kuv ces twb yog koj niag tub Tooj Kaub thaum ub mas, nws ua quav nws ua ua kaus, kaus ua yeeb hauv dej hauv cawv ntawd mas. Yog mas txiv hlob, yog tus tub Tooj Kaub mas. Txiv hlob, koj nyuag kev xwb koj cov plaub liab ploog li. Txiv hlob, koj txhob txhawj li no, kuv twb kawm tiav tas lawm. No kuv ua li zoo, kuv twb tsis mus hauv dej hauv cawv, hauv neeg hauv yeeb li tej, kuv mam li los hlub koj no, txiv hlob txhob txhawj no. Txiv hlob, koj puas muaj tiab los txog koj plaub hau txiv hlob? Txiv hlob, lub neej ces nkhav nkauj nkhav ntxhib, tsis muaj ib yam dab tsi txhua dab neeg tiam nyob ntawd thiab me tub. Yuav tias txiv hlob koj txhob txhawj, koj plaub hau. Koj txhob txhawj, pab txiv hlob plaub hau. Koj txhob txhawj txiv hlob. Tab no ntag, tab txiv koj cov plaub hau ntag. Nyob hauv tsev xwb los cov plaub hau liab ploog li txiv hlob. Ces koj nyob li mas txiv koj cov plaub hau na. Li kuv txiv tau koj cov plaub hau lawm txiv hlob. Koj mas tsis zoo nraug npaum kuv thiab yog. Ua tsaug kuv, koj los mus ntev tas no koj los txog kuv los koj los hauv es liab tag, koj niam los muab kuv tag. Lub siab txhab txawj me tub, no mas kuv hais rau koj ua kuv tub tias ua ib tug neeg tsim txiaj kheej na no, los nrog txiv laub, txiv laub yuav hlub ib tug neeg no, txiv laub yuav hlub, txiv laub yuav tsis phem nws ib zaug ntxiv, yuav tsis ntaus no yom no, txiv laub yuav hlub txiv laub no. Txiv laub yuav phem, txiv laub xav kom nws tsis txiaj, txiv laub thiaj li tsis phem nws ntxiv no. Txiv laub, hnub no ces kuv ua neeg tsis txiaj, kuv tsuas mus haus kos haus lawm yeeb haus dej haus cawv ces mus hauv tsev, hauv tsev mus ua mov noj, txiv laub mus. Koj nrog txiv laub phob tus koj, koj yuav txiv laub tej mus los phem los muab pov tseg tom tsev los muab pov tseg tom tsev no. Ua tiag, nws ntsuag tuag tau ces tuag lawm, nws ntsuag kub, nws ntsuag ntsuag, nws tib ntam ntsuag nyob tuag tas los ntshe tuag, nws tib ntam ntsuag los nrog niam los tib ntawm nyob, niam los tib ntawm mas ua siab lawm, nws li los hlub nws tib ntam, nws ntsuag nws tib ntam ntsuag, nws ca xeeb no nws tuag tau tsuav lawm nws luag. Ces nws tib ntam ntsuag, nws tib ntam ntsuag nyob tuag tas los ntshe tuag tib ntam. Li ntsuag li ces niam los tib ntawm mas los nws nta tuaj nws tib ntam. Li ntsuag tom kwv liab mus los ces kwv ces nws niam los tib ntawm mas li los yuav no. Ua ces no tau tuaj no tub no tias, zaum zaum ntiab zaum nploos ntsis li zaum li niam niam no, me tub nrog ntsuag mus txawm tus tus los pub plab, txawm tus tus mus los pub kev ces, ces cia lawm ntsia ntaus nkaus ntiab lawm nploos ntsis los nws tub tub ntam ntsuag koj tuag tag nrho los ces los nrog niam los tib ntawm zog. Ces niam los tib ntawm mas ua siab lawm ntus ntev los thuab kom los thiaj, me tub nrog ntsuag saib li lawm mus txhua zaus los mus li ces tas ua mus kwv tau lub tus lub mus kwv tau thaiv ces los ua lub neej ces los nrog neeg los los yuav lawm los tub los neeg niam tau hais ces tus neeg lub lawm lam xeeb los. Kuj ua tsaug yog peb thov neb nam tuag me ntsis yog, peb tshoob nab qho no mas peb kuj ua qhia rau peb cov tub cov ntxhais sawv daws kom peb txawm hais tias yog tub ntsuag ntxhais ntsuag los sawv daws txhob tu siab nawb mog. Txawm hais tias thov kom tsim txiaj xwb es txhob mus kov tej yam yeeb tshuaj tsis zoo, thov kom los mloog txiv hlob los yog niam yog txiv yuav los kawm peb tej txuj ci Hmoob kom paub raws li uas peb ua ces peb ua li no xwb, tab sis yog peb sij hawm luv luv thiab yog ces peb kuj ua qhov nyob nyob xwb. Peb yog tshuv uas tom uas Npaj Lais Phu Xas na, es thov uas tej qho ua tau tsis zoo los thov nej zam txim pub thiab yog. Li no xwb yog.